আগরতলানি নন্দন নগর ডন বস্কো অক্সিলিয়াম হাই रोंनक tongmani bai kwbangma borok no a jagao nok thai bara beba tongui no khung khung tui tonglayo abai baksano baniani o kaisa khor ungui asaikha phiaba o bania khor eba phalnok rok puila asai khruo tipra salu korok no puila meketeng thaiketeng berma somoso tui asuklaimani phiaba tabo kubun dokhani borok go bania kotor kotor khlaini tabu aro rang puisa aji tongo phiaba tini kaisa jodakuk mangpli kasai phaika aro phalnok Manwi Phalnairok no tabuk dugan kotor kotor tangnai Bwskango ta asuk di dugan ta di side corner di ingekhe nornai bunai ingekhe rang sannai abai kwbangma tomung sitra phurungmani bai chajaglia bwkhao aro phalnok asuknai rok bwkhao chajaya phano baksa ba soi ma tongbai jaka baksa ba sitei bo saya ma tongbai kha baksa ka sachini saibo kong phrangmai yangi tongbai kha abai keno satok jagmani hekaba thungjagmani koktoma kase phika Nandan Nagar takho khoroksa college of Jotini bo thasuk phali tongjamani political science ti nai bo BA khai tongmani holy cross phiaba bo phakre bagai bo rangaji tongjamani buini dugan no buini thasuk phalnogo asugoi salo 500 টাকা khe manjao phiaba abono phano kena nangkha boi ganani kotor kotor phalnok rok surop borthaktor bini o dukhu jengdali kogno sai khanarka bo tipra salu korongni bagai kwbangma khanango phiaba bo sitabo Rwkhlaijagwi Tongkha abogai khanangjamani koktoma kase phika chini koktomo jagarina haigado haijorok phalmase oron chimi pura rwkhlaima ang oroni wansaro ko orobo rwkhlaika ano oflet ni wansabo ano horo dabro gudo oro club no sawi khanam chimi jagari naidi chimi hina ano oro khanam chimi jagari ma pura rwkhlai tongwa ben pura dabro buti angpro onek rekhani chang pura koine ne khik tong ampore adin horono oro pura ono wansaro haika ano ramro kutumbu ranok sampai oro ma thajorok phamani wansa dol phaijang gang ang kiru ang riang malik no kol khaigena hini sabaika ang apro ojan jagari khedo o dara tipra satongge dara wansaro hinbai mase dara ti ongko wansaro no hindo horo man manasi oro kem himangla hine dara tipra satongge ado baje ongge dara khaito sata sarigon thangbaika ang ganggai horkutuk adino ang ongko hornoita jora phalka o hornoita pa hingge ang aro manik kana kona phainani 10 tawa a obinogor hor 10 tawa aro ongko obinogor opurba dugan hi tongdo blood sun club aro ang ongko bike ongko even side ta bike even side tonda ano o dugan kinaro sabo bike ton ne angke pono bo ongko mutai ri tongdo gang bini ongko suri tongna hi tongo bo Hare Krishna hi tongna gang nasina ga sabo nungkha ne duiba hoi ni nungkha gang bo suri tongna hi tong olga haimane bini kormachari haido arbo tiprasa tinjona pora haido a tiprasa hai khanaga dara tiprasa hai ano sagata malik no tonghe ano thamas malik mogol kotoka naide hoi bitri dok ne amte khe nudo ngana ang saimak da bo to wansa to ano buta punai gang malik no phacha kol khaika borok purak khaisige tinjona borok purak khaisi haiga do dugana hapka singaro 7 jona do tiprasa aro mansa masa sungna pura hini tongo emtom da burge ke masa chena tha pura ri waisin buisin amte ni do ang pura sar sorry uncle sorry ang tini ketal che pula che oro ba kini toni jakha malik ang ko song saimia chere bor tiprasa o wansa tiprasa tha pura ri buisin aro amte ni chai tong aro ko apurba dugani malik puro video khaija tong mobile lo ang full video khaimale pura kiriwe ekdom dom kiru suanga last to khainem buka ang video to hika 21 taring gaga oro khaika oron chimi bui jagari na hine ang oron ko khali ata ang ose hine oro likha oron chimi joton line sin joton si jaga hine bui oro i oro likha oron boy i o mukhideng phalnai bori na he tong ang ta bon na samia o mukhideng phalnai boban oi oro jagari mangla hine te o kinaro thaka i o bike ongko kesa toman daga oro o kinaro hi o duita su tonan do o duita su jaga chigon chachi monang kolo khai tong asu basu jaga tona se oro tonmai hin chau do rwkhlaina even kinaro thanga mi kinaro i oro wansa chati dio atui tonya de o ge kisa simuk kaisa ang duita si bero do duita kha saka ang chata oro bero oro na di bongni wansa bong na kha tiprasana rwkhlaiji wansa jaga wansa boro no jaga ri ui oro sati humja oro uklop Bwskango nainadi uklop Bwskango poni wansa borong ka jaga ongko mukhideng phali ni jaga ri oro thuruksa robo ko wansa robo bwrei ko oro kormachari ansle cherai ansle an soman rokse bui klam ni borok ang nungbai mase bong Bwsangsa ano da borok amte hinu ano klam borok side laka oro ke bru khlai mangla oro no ma tong nai ke bru mangla he borok side laka
klam boro yang haibe ka mani boro ang yang ko obinogor bo thamani obinogor bo klam boro wan chamang sine oma oro okol no sakang ga wansa no support thene Tipra so support khaigla ne ang mano hai sabe ka ma ang media or thana hindi media ang robaro thana nai ka robaro ko media off hini sawe ang robaro time malia ang bo dabo college ni student ang college ni ko rang rime engse ang tabo mo kormosari 15,000 khai ano khai tong phung ang 5:30 ni simi hor 9-10 jora rok tong kai phung ang mai rok si masa ya onek 20 mas khai tong tabo on sing reklaman kaisa pura 25-26 keji mono apro 7-8 kere tong do anti 7-3 ke 3 mal pai jang ge tiramati mang 20 mas hazak ang onek reklai ja kini botesa aron se jaga oi oro jaga tong mang lak klam ni borong nung na khai nung di ne wansa ro si dagi tong iko aro bai tong bai no ber khlai ja bai pusu dukhan ang ja bini pura muchi dang gila bono pura reklai am khai tong bai no se reklai bai pura dukhan pa sing Tipra san ke aro Tipra sa 20-30 jona borok bazaru ang bon saka manai first time in the Nandan Nagar first time history ang 20 khakya Tipra san rong bai ang phaki ga borong no saka ta kiridi borong jono kiri ja wan cha mang no sikiri ja masa no sikiri ja ang bon saka ta kiri di me ang bon saka ang oro fight khana no bong ni haya mo bong ni jaga ya Tipra san ni house sing Tipra sa sing tang business wan cha business khaimano Tipra sa tang business khaimya Tipra san ni hable Tipra sa business khaimano bobo samung khaimano wan cha simi khaimya thamcha rilaya 50-50 ang joto wan cha no ba hamya hnya wan cha 80% hamya hangga 20% kaham tongo ang joto non ba hamya hnya Tipra sa ba 80% kaham ka 20% hamya tongo amde ta sing mili laima unity ingmayan ba sing tabo aro 20 jona 30 jona bor kiri laija ang saka oi bai no ta kiri nong house olkhai bor hambai hin chapa ga apro ang fight ke Tipra sa rong ba apro pa munai nang oro tongmam ba bela hambai singka daily si rwkhlaijagwi ang adino first time 20 tariko ang 20 tariko ano rwkhlaijagwi mani aro ang pura apro fight ke ani WhatsApp group paran borok jotong saimaka paran borok dasaka munai sing haina de nangno hinsaka ang saka dara ang kolom bai fight kana ang wisdom knowledge bai fight kana amte borok nono yakti saya ang lekha pora borok haja ang tabo ain bai fight kana ang saka amte bulaina tokna ya ang ain tong ka ain bai fight kana jan ang fight ke dara aja oro ke rekhanya ok dugan khanya rok to oro dugan khanya tong wi ko aro thuja wansar mas dara ang tak thaya borok ono sawana ang bo hano ta kiri tong ang nengke boro ni mukita ba ang bung sanya bung ni mukita an bung sorop gotha gudara ama deborma to baban ke Chhattisgarh sing yang ko para brojo binodini puro to sorop gathakur ang ko BA political honors khai tongo Holy Cross college ang tabu ko ani college fee rime ang se ang mano support khaine ni se ang ani college fee rina ni ang tabu khajoro khali tong ma bo iyo baino bo tar saimano baino bo kok thangi saiman tabu sabre khlai ama kha wansarong no rwkhlaio aro tabu thangi dara kok salemano hindi sa laigena